2500 miljónir króna sem Pálmi Haraldsson fékk lánaðar hjá Glitni fyrir hrun virðast gufaðar upp í flókinni viðskiptafléttu. Veðið var skuldaviðurkenning frá helsta eiganda bankans. Pálmi Haraldsson notaði skuldarviðurkenningu frá Baugi sem veð þegar hann fékk 2,5 milljarða króna lán frá Glitni rétt fyrir hrun. Baugur og eigendur hans voru ráðandi hluthafar í Glitni og viðskiptafélagar Pálma. Bankinn hefur ekkert fengið greitt og peningarnir eru týndir. Pálmi Haraldsson í Fons kom víða við í góðarinu. Hann átti Iceland Express, Skeljung Securitas, flugfélagi Sterling og hluti í FL Group og bresku verslunarkeðjunni Iceland. Meðal helstu viðskiptafélaga hans var Jón Ásgeir Jóhannesson. Hann átti meðal annars Gaum og réð ríkjum í Glitni. Fons félag Pálma átti hlutabréf í Högum og Debenham sem Pálmi seldi félaga sínum Jóni Ásgeir í Baugi snemma ás 2007. Á móti fékk Pálmi skuldabréf á Baug. Allir pappírar virðast hafa verið útbúnir í samræmi við lög og reglur. Pálmi fór með skuldabréfið í Glitni og lagði það veði fyrir 2,5 milljarða króna láni sem hann fékk greitt út í peningum. Á þeim tíma var Baugur Jóns Áskis í miklum vanskilum við Glitni Jóns Áskis en skuldabréfið þótti samt sem áður fullnægjandi trygging. Hlutabréfin hurfu síðar úr Baugi yfir í önnur félög Jóns Áskis en allir gjaldagar voru framlengdir inn í framtíðina. Félögin þrjú í þessari fléttu fóru öll á hausinn, eitt af öðru, Glitnir, Baugur og Fons. Þessa sögum má lesa úr lánasamningum viðaukum og allskynskjölum sem fréttastofa hefur undir höndum. Allar skuldaviðurkenningar liggja ógreiddar í búum hinna gjaldþrota fyrirtækja. Einu alvöru peningarnir í þessum viðskiptum voru 2500 milljónir króna sem fóru úr Glitni og í hendur Pálma Haraldssonar, en þeir peningar finnast hins vegar hvergi. Pálmi Haraldsson kenndur við Fons segir í yfirlýsingu að 2,5 milljarður sem Fons fékk að láni hjá Glitni hafi verið notaðir til að greiða skuld við Landsbankans og kaupa sjóðsbréf frá Glitni. Pálmi Haraldsson ekki neinum persónulegum ábyrgðum fyrir skuldum Fons. Kröfur í þrotabú Fons nema 38 milljörðum króna og ljóst að nánast ekkert mun fást upp í almennar kröfur. Ekki verður hægt að ganga að Pálma Haraldssyni vegna gjaldþrots Fons þar sem hann ekki persónulegum ábyrgðum. Kröfur í þrotabú félagsins nema 38 milljörðum króna og ljóst að stór hluti tapast. Pálmi segist geta gert grein fyrir því hvað varð 2,5 milljarðs króna ógreitt lán frá Glitni. Fréttastofa sagði frá því í gær að 2500 milljónir króna sem Pálmi Haraldsson fékk lánaðar hjá Glitni fyrir hrun virðist gufaðar upp í flókinni viðskiptafléttu. Lögmaður Pálma hefur hótað fréttamanni málsókn verði fréttin ekki dregin til baka og beðist afsökunar. Pálmi segir að féð hafi verið notað til að greiða lán Fons hjá Landsbankanum og kaupa á sjóðsbréfum Glitnis og hefur látið fréttastofu í té færslunúmer þessu til sönnunar. Ómögulegt hins vegar út frá þeim að staðfesta orð Pálma. Fréttastofa hafði gær eftir heimildamönnum sem hún metur áraðanlega að féð virðist hafa horfið og finnist ekki í þrotabúi Fons. Þeir hafa staðfesta aftur í dag. Lánið hefur aldrei verið borgað. Að frétt gærdagsins hefði mátt skilja að Pálmi hafi sjálfur tekið umrætt 2500 milljóna lán persónulega en ekki eignarhaldsfélagans Fons sem nú í skiptameðferð. Hér með áréttað að Fons tók lánið en Pálmi var þar aðaleigandi, annar 2 prókúruhafa og 1 skráður í framkvæmdastjórn samkvæmt fyrirtækjaskrá. Kröfur í þrotabú Fons nema 38 milljörðum króna og ólíklegt að nokkuð fáist upp í almenna kröfur. Pálmi Haraldsson var hins vegar ekki í neinum persónulegum ábyrðum og því fellur ekki blettur á hans kennitölu við gjaldrot Fons. Hann á enn miklar eignir víða löndi gegnum önnur félög sín. Fyrirtækjaveldi Pálma virðist hafa fengið góða fyrirgreiðslu hjá Glitni fyrir hrun. Fréttastofa hefur undir höndum gögnum 4 lán sem tekin voru frá því í desember 2007 fram á mitt ár 2008, samanlögð upphæð þeirra nemur 22 milljörðum króna. Þrotabú Glitnis gerir tæplega 24 milljarða króna kröfu í þrotabú Fons og fyrir séð að það muni taka milljarða skell. Títrætt 2500 milljóna lán hefur aldrei verið greitt og féð finnst ekki í þrotabú í Fons. Leynisamningur tryggði eignarhaldsfélaginu Sundi nærri 0,5 milljarð króna í aðra hönd þegar það keypti hlut í Northern Travel Holding fyrir rúmum 3 árum. Áhættan var engin. Eignarhaldsfélaginu Sundi var tryggt með leynisamningi við Baug að það gæti losað sig við fimmtungshlut sinn í Northern Travel Holding á hærra verði en hann var keyptur.
Að auki fekk Sund sérstaka þóknun fyrir viðvikið samtals 475 milljónir króna. Í desember 2006 seldi FL Group lággjaldaflugfélagið Sterling fyrir 20 milljarða inn í nýtt félag Northern Travel Holding. Það var í eigu stóra hluthafa Glitnis, seljandans FL og Fons Pálma Haraldssonar og síðan Sunds sem var í eigu fjölskyldu Óla heitins í Ólís. Hið síðast nefnda lagði til 2500 milljónir og eignaðist 22% í nýja félaginu. Baugur Jóns Áskeis Jóhannessonar skuldbatt sig jafnframt til að kaupa aftur bréfin af Sundi samkvæmt leynilegum baksamningi. Fons stofnaði svo nýtt félag 2008 M21 sem fékk lán hjá Glitni til að kaupa Sundsbréfin fyrir 2750 milljónir. Hlutabréfin sjálf voru látin duga sem veð og lánið enn ógreitt. Sund fékk að auki sérstaka 222 milljóna króna þóknun fyrir ómakið. Mál þetta til rannsóknar hjá yfirvöldum. Fons bólnaði út og greiddi eigendur sínum rúma 4 milljarða í arð en Fons, Northern Travel Holding, Baugur og Glitnir eru nú öll farin á hausinn. Skiptastjóra Fons hefur tekist að rekja slóð milljarðana fjögurra til Luxemborgar en síðan ekki söguna meir. Þá snýst eitt fjölmargra riftunamála sem hann hefur höfðað. Þetta má allt saman lesa út úr skýrslu endurskoðanda, leynisamningum sjálfum, lánasamningum og fleiri skjölum. Allt var þetta hluti mikillar viðskiptafléttu þar sem Sterling flugfélagið gekk ítrekkað kaupum og sölum og allir virðast hafa grætt, já, nema Glitnir. Ekki náðist í Pálma Haraldsson við vinnslu þessara fréttar og Jón Ásgeir Jóhannesson við til lítið tjásumálið. Fons félag Pálma Haraldssonar millifærði 3 milljarða á fyrirtæki í Panama 6 dögum áður en gengið var frá samningi lánið. Þótt að væri til 3 ára var það afskrifað sama dag og samningurinn var undirritaður. Fons fyrirtæki Pálma Haraldssonar afskrifaði lán til fyrirtækisins Pace í Panama 3 árum áður en það var á gjalddaga. Féð var millifært áður en gengið hafði verið frá lánasamningi. 3 milljarðar króna fóru voru 2007 frá Fons, fyrirtæki sem áður var hryggjarstykkið í viðskiptaveldi Pálma Haraldssonar í gegnum Landsbankan í Luxemburg til fyrirtækisins Pace Associates í Panama. Pálmi sagði yfirlýsingu vegna fyrri frétta ríkisútvarpsins af þessum viðskiptum að Pace hafi verið kynnt sér sem áhættu fjárfestingarsjóður, sem fjárfesti meðal annars í fasteignaverkefnum á Indlandi og hygðist efla starfsemi sína meðal annars með fjárfestingum í skráðum erlendum verðbréfum og fasteignum víða heim. Féð var millifært til Panama 24. apríl 2007. Lánasamningur vegna þessa dagsettur 6 dögum síðar 30. apríl. Þetta var svo kallað kúlulán þar sem öll upphæðin var á gjalddaga nákvæmlega 3 árum síðar. Ekkert var óeðlilegt við lánveitinguna segir í fyrirnefndri yfirlýsingu Pálma. Sama dag og gengið var frá lánasamningnum 3 árum áður en lánið var á gjalddaga var það hins vegar afskrifað í bókaldi Fons. Fréttastofa hefur reynt að ná sambandi við Pálma Haraldsson síðustu vikur til að spyrja hann út í málefni Pace. Hvað hafi orðið til þess sama dag og menn undirrituðu lánasamningin að þeir hafi átta sig á því að ekki væri hægt að innheimta lánið og ákveðið að afskrifa það? Á bakvið eigendur og stjórnarmenn í Pace ef markam á firmaskrá þar síðra frumskógur skúffufyrirtækja. Fons á hinbóginn gjaldþrota og þrotabúið leitar fjárins. Það hafi yfirvöld hér á landi líka gert eins og við höfum áður greint frá og þau telja sig komin á slóð peningana en það hafa þau undir höndum gögn sem benda til þess að þeir Pálmi, Jón Ásgeir Jóhannesson og Hannes Márason hafi skipulagt Panamafléttuna fyrirfram. Það að koma peningunum út til Panama en síðan hafi féð ratað aftur eftir krókaleiðum í vasa þremenningana.